mi a' smaoineachadh gu bheil mi air chall. Ah, ceart. A bheil thu a' faicinn a' chèic? Mhm.